Hepimizin evim dediği bu mavi gezegen hakkında ne kadar şey biliyoruz aslında? Gelin bu anlatıda gezegenimizin sırlarını birlikte katman katman aralayalım. Dünyamızın hikayesini keşfetmeye hazır mısınız? Şöyle bir düşünelim. Milyarlarca galaksi, belki trilyonlarca gezegen, bu akıl almaz kozmik okyanusta bizim bu küçücük mavi noktamızı bu kadar benzersiz kılan şey ne olabilir? Onu evrenin geri kalanından ayıran o eşsiz kıvılcım nedir acaba? Cevap aslında hem şaşırtıcı derecede basit hem de inanılmaz derecede derin. Dünya, en azından şimdilik bildiğimiz kadarıyla, yaşamın ve sıvı suyun kozmik dansına ev sahipliği yapan tek sahne. Evet, işte bu ikili. Gezegenimizdeki her şeyin ama her şeyin başlangıç noktası bu. Maceramıza en dıştan, yani uzayın o derinliklerinden başlayacağız. Bakalım dünyanın bu göksel dansı, gezegenimizdeki mevsimlerden gelgitlere kadar hayatımızdaki her şeyi nasıl yönetiyor? Hadi dalalım konuya. Bakın bu tablo gezegenimizin temel ritmini özetliyor aslında. Yaklaşık 24 saatte bir kendi etrafında dönüyor, bu sayede gece ve gündüz oluşuyor. Güneş etrafındaki 365 günlük turu da bizim yıl dediğimiz şeyi tanımlıyor. Ama bu rakamlar arasında öyle bir tanesi var ki, işte o gezegenimizdeki yaşamı mümkün kılan gizli kahraman. Aynen öyle. O küçücük 23,4 derecelik eğim. Eğer o olmasaydı mevsimler diye bir şey de olmazdı. Dünya, güneş etrafındaki yörüngesinde sanki böyle hafifçe yana yatmış gibi durur. Bu da güneş ışınlarının yıl boyunca farklı açılarla gelmesini sağlar. Bu sayede bir yarımküre yazı yaşarken diğeri kışın serinliğine bürünür. Yani hayatımızın ritmini belirleyen şey aslında bu zarif eğim. Şimdi uzayın o sessizliğinden ayrılıp gezegenimizin yüzeyine doğru iniyoruz. Burada bizi su ve karadan oluşan, sürekli hareket halinde, capcanlı, dinamik bir dünya karşılıyor. Şu grafiğe bir baksanıza. Gezegenimizin yüzeyinin neredeyse 3'ü sularla kaplı. Zaten o yüzden uzaydan bakıldığında o meşhur mavi bilye olarak görünüyor ya. Karalar bu devasa su kütlelerinin içinde adeta küçük adacıklar gibi kalıyor. Ve bu okyanuslar sadece gezegenimizin rengini değil, aynı zamanda iklimini ve tabii ki yaşamı da şekillendiriyor. Peki bu kara parçaları sabit mi duruyor? Asla. Gezegenimizin yüzeyi litosfer adını verdiğimiz devasa bir yapbozun parçalarından oluşuyor. Ve bu parçalar, yani tektonik levhalar, altlarındaki o yavaşça akan, biraz bala benzeyen manto üzerinde adeta kayıyorlar. İşte bu sürekli hareket gezegenimizin yüzünü durmaksızın her an yeniden şekillendiriyor. İşte o dev yapbozun ana parçaları karşınızda. Bu levhaları, kıtaları taşıyan devasa sallar gibi düşünebilirsiniz. Mesela Hindistan levhası, Avrasya levhasıyla çarpışınca ne oldu? Dünyanın çatısı dediğimiz Himalayalar oluştu. Ya da birbirlerinden ayrıldıklarında ne oluyor? Atlantik Okyanusu gibi devasa havzalar genişliyor. Yani anlayacağınız dünyanın yüzü sürekli bir değişim içinde. Bu levha hareketlerinin yarattığı manzaralar ise yani gerçekten akıl almaz boyutlarda. Bir yanda gezegenin en yüksek noktası Everest Dağı var, diğer yandaysa okyanusun en derin yeri Mariana Çukuru. O kadar derin ki Everest'i alıp o çukurun içine atsanız zirvesinin üzerinde 1 kilometreden fazla su kalıyor. Düşünebiliyor musunuz? Bu iki uç nokta gezegenimizin ne kadar dinamik ve ne kadar heybetli olduğunun en net kanıtı. Yüzeyde yeterince zaman geçirdik sanırım. Şimdi daha derine inme vakti. Ayaklarımızın altındaki o gizemli dünyaya, yani gezegenimizin tam merkezine doğru bir yolculuğa çıkalım bakalım. Bu benzetme aslında içinde bulunduğumuz ölçeği anlamak için mükemmel. Üzerinde yaşadığımız o dağları, okyanusları barındıran katı kabuk var ya, işte o gezegenin bütününe kıyasla inanılmaz derecede incecik. Neredeyse bir kağıt parçası gibi. Evet, yolculuğumuzun durakları bunlar. Üzerinde yürüdüğümüz o incecik, katı yer kabuğunu delip geçiyoruz. Sonra bizi gezegenin büyük bir kısmını oluşturan, yavaş yavaş akan sakız kıvamındaki manto karşılıyor. Daha da derine indiğimizde ise dünyanın kendi dinamosu olan sıvı metalden bir okyanusa, yani dış çekirdeğe ulaşıyoruz. Ve en merkezde Güneş'in yüzeyinden bile daha sıcak ama o muazzam basınç yüzünden katılaşmış demir bir top, yani iç çekirdek bizi bekliyor. Peki bu sıvı dış çekirdek neden bu kadar önemli? Sadece orada öylece durmuyor. İçindeki o erimiş metalin sürekli hareketi
gezegenimizi dev bir dinamo gibi çalıştırıyor ve görünmez bir güç kalkanı üretiyor. Manyetik alan. İşte bu kalkan bizi güneşten gelen o zararlı parçacık bombardımanından koruyarak yüzeydeki yaşamı mümkün kılan en önemli şeylerden biri. Yolculuğumuzun sonuna doğru yaklaşırken şimdiye kadar öğrendiklerimizi bir araya getirme zamanı. Gelin gezegenimizin bu uzun hikayesine ve geleceğine şöyle bir bakalım. Her şey işte bu sayıyla başlıyor. Gezegenimiz 4,5 milyar yıldan daha yaşlı. Bu insan aklının kolay kolay alabileceği bir zaman dilimi değil. Gerçekten devasa. Bu zaman çizelgesi dünyanın hikayesinin ne kadar dinamik ve evet bazen ne kadar acımasız olduğunu gösteriyor. Yaşam gezegen oluştuktan çok kısa bir süre sonra filizlenmiş. Ama bu uzun yolculukta var olan türlerin %99,9'undan fazlası yok olup gitmiş. Dünyanın tarihi sürekli bir yok oluş ve yeniden doğuş, bir evrim ve değişim hikayesidir aslında. Şu an soluduğumuz hava bile milyarlarca yıllık bir yaşamın ortak eseri. Düşünün, ilk başta atmosferde neredeyse hiç oksijen yoktu. Milyarlarca yıl boyunca fotosentez yapan o küçük mikroorganizmalar atmosferi bugünkü haline, yani bizim yaşamımızı destekleyen bu hale getirdi. Kısacası yaşam gezegeni şekillendirdi ve şimdi de biz onu şekillendiriyoruz. Ve işte hepimizi ilgilendiren o can alıcı soru. Gezegenin 4,5 milyar yıllık uzun ve olaylı tarihinde biz insanlar sadece bir göz açıp kapama süresi kadar varız. Belki o kadar bile değil. Ama bu kısacık sürede gezegeni daha önce hiçbir türün yapamadığı bir hızla değiştiriyoruz. Peki bu hikayenin bir sonraki sayfasını kim yazacak? Ve o sayfada ne yazacak? Sanırım bu sorunun cevabı hepimizde gizli. Herkese merhaba. Hadi gelin gökyüzündeki en yakın komşumuz, o her gece bize göz kırpan ayı biraz daha yakından tanıyalım. Şöyle bir düşünün, neredeyse her gece başımızı kaldırdığımızda orada. Bazen incecik bir hilal, bazen de etrafı aydınlatan dev bir gümüş top. Peki o her gece gördüğümüz komşumuzu gerçekten ne kadar tanıyoruz? Cevaplar, inanın bana, sandığınızdan çok daha ilginç. O zaman haydi en temelden başlayalım. Yani bu sürekli yoldaşımız nerede duruyor, ne kadar büyük, ne kadar uzakta? İlk durağımız burası. Şimdi aramızdaki mesafe ortalama 384.403 kilometre. Hani bu rakam tek başına pek bir şey ifade etmeyebilir ama şöyle düşünün. 30 tane dünyayı alıp böyle pıt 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 ucuca dizseniz işte ancak o zaman Ay'a ulaşıyorsunuz. Bayağı bir mesafe değil mi? Peki büyüklüğü nasıl? Dünya ile kıyaslayınca ne durumda? Şimdi çapı dünyanın yaklaşık 1/4 kadar. Kütlesi ise sadece 81'de 1. Kulağa küçük geliyor olabilir ama işte burada çok ilginç bir detay var. Ay, kendi gezegenine göre Güneş sistemindeki en büyük uydu. Yani biz aslında bayağı büyük bir uyduya ev sahipliği yapıyoruz. Bu da onu gerçekten çok özel bir yere koyuyor. Tamam, mesafeyi, boyutu anladık. Şimdi dünyayı arkamızda bırakıp Ay'ın kendisine doğru bir yolculuğa çıkalım. Çünkü yüzeyinde bizi bekleyen büyük bir sır var. Hani Ay'a baktığımızda o koyu renkli büyük lekeleri görürüz ya, işte onlara Ay denizleri deniyor. Latince adı da Maria. Şimdi isim sizi yanıltmasın. Eskiden oralarda gerçekten deniz olduğunu sanmışlar. Ama hayır, içlerinde bir damla bile su yok. O gördüğümüz karanlık alanlar aslında milyarlarca yıl önce yüzeyi kaplamış, sonra da donup kalmış devasa lav akıntıları. Bayağı dramatik bir geçmişi var yani. Ama asıl bomba şimdi geliyor. Ayın 2 yüzü var ve bunlar birbirinden geceyle gündüz kadar farklı. Bizim gördüğümüz o yakın yüz bu lav denizleriyle dolu. Ama asla göremediğimiz uzak yüz ise neredeyse baştan aşağı kraterlerle kaplı bambaşka bir dünya. Peki neden biz hep aynı yüzü görüyoruz? Neden bize hiç diğer tarafını göstermiyor? Bunun sırrı kütle çekim kilidi ya da eş zamanla dönüş dediğimiz bir şeyde saklı. Ay kendi etrafında tam da dünyanın etrafında döndüğü sürede dönüyor. Bu mükemmel dans sayesinde de bir yüzü hep bize kilitli kalıyor. O karanlık denizlerin zıttı olarak bir de ne var? Terrae denilen parlak, daha engebeli bölgeler. Buralarda ay yaylaları. Aslında bu parlak alanlar
Ayın ilk oluştuğu zamanlardan kalma, milyarlarca yıllık bombardımanın izlerini taşıyan o antik orijinal kabuğu, yani Ay'ın en yaşlı kısımlarına bakıyoruz. Yüzeyi anladık, kraterler, lav denizleri, yaylalar. Peki ya içi? Bu kayalık komşumuzun kabuğunun altında ne yatıyor? Hadi gelin, şimdi biraz daha derine inelim. Evet, bu kabuk, içinde ne var peki? Hangi malzemeden yapılmış? Şimdi o aydınlık yaylaların kimyasına baktığımızda ana malzemeler silika ve alümina. Yani bolca silikon, oksijen ve alüminyum var. Hani bu haliyle dünyanın kabuğuna benziyor aslında. Ama tabii ki kendine has önemli farkları da mevcut. Gelelim en eğlenceli kısımlardan birine, fiziksel özellikler. Ay'daki yer çekimi dünyadakinin sadece %17'si. İşte o meşhur astronot zıplamalarının sırrı bu. Ama işin ilginç yanı ne biliyor musunuz? Bu kadar düşük yer çekimine rağmen Ay, Güneş sisteminin en yoğun ikinci uydusu. Bu da bize onun iç yapısının ne kadar sıkı ve kayalık olduğunun en büyük kanıtı. Ve bir de sıcaklık konusu var ki akıl almaz. Ayın bir atmosferi olmadığı için sıcaklıklar resmen çıldırmış gibi. Gündüz yüzey sıcaklığı 107 dereceye kadar çıkıyor. Yani kaynar su gibi. Ama gece olduğunda bir anda eksi 153 dereceye çakılıyor. Bu bir günde yaşanan inanılmaz bir değişim. Peki daha da derine, en merkeze inersek ne var? Ortalama 50 kilometrelik bir kabuk, altında demir bakımından zengin bir manto ve tam merkezde şaşırtıcı derecede küçük ama yoğun bir çekirdek. Hatta bu çekirdeğin bir kısmının hala sıvı, erimiş halde olduğunu biliyoruz. İşte bu küçücük çekirdek, Ay'ın nasıl doğduğuna dair en büyük sırrı saklıyor. Evet, tüm bu özellikler bir araya gelince akıllardaki o dev soruya geliyoruz. Ay nereden geldi? Nasıl oluştu? Bu kadar tuhaf bir yapıyı nasıl açıklayabiliriz? Bugün bilim dünyasının en güçlü teorisi, adeta bir kozmik felaket senaryosu gibi dev çarpışma hipotezi. Hikaye şöyle, yaklaşık 4,5 milyar yıl önce Dünya daha bebekken ona Mars büyüklüğünde Theia adında bir gezegen çarptı. Ama ne çarpma? Bu korkunç çarpışma uzaya inanılmaz miktarda erimiş kaya püskürttü. Ve bu enkaz zamanla birleşe birleşe yer çekiminin gücüyle toparlanıp Ay'ı meydana getirdi. İşte bu şiddetli doğum, Ay'ın neden küçük bir çekirdeği olduğunu ve kimyasının neden bize bu kadar benzediğini tek başına açıklayabiliyor. Ay'ın kendi hikayesi böyle. Peki ya bizim hikayemiz? İnsanlık olarak bizim aile maceramız nasıl başladı? Şimdi rotayı biraz da kendimize çevirelim. Her şey Soğuk Savaş dönemindeki uzay yarışıyla alevlendi. 1959'da Sovyetlerin Luna 2'si Ay'a dokunan, daha doğrusu çarpan ilk insan yapımı cisim oldu. Sonra 1966'da Luna 9 ilk kontrollü yani yumuşak inişi başardı. Ve tabii ki zirve noktası 1969, Apollo 11 ve o meşhur ilk adım. Bu ilk heyecan dalgası 1976'da dursa da macera bitmedi. Çok yakın bir tarihte 2023'te Hindistan Chandrayaan-3 ile Ay'ın güney kutbu gibi zorlu bir bölgeye inen ilk ülke olarak yeni bir sayfa açtı. Apollo programı gerçekten efsaneydi. Toplamda 6 başarılı iniş ve Ay yüzeyinde yürüyen 12 insan. Apollo 11 o tarihi ilk adımdı evet ama diğerleri de çok önemliydi. Mesela Apollo 12 istediğimiz yere nokta atışı inebiliriz dedi. Apollo 15 ise o meşhur Ay arabasıyla keşif alanını kat kat arttırdı. Her biri yapbozun dev bir parçasını yerine koydu. Ve sonunda o ana geliyoruz. Neil Armstrong'un o ölümsüz sözleri, bu bir insan için küçük ama insanlık için dev bir adım. Gerçekten de öyleydi. O an sadece bir teknolojik başarı değildi. Bizim tür olarak evrendeki yerimizi, sınırlarımızı yeniden tanımladığımız bir andı. Evet, oraya gittik, tarihe adımızı yazdırdık. Ama şimdi asıl soru şu, kalacak mıyız? Günümüzde Ay'a olan ilgi yeniden patlamış durumda. Artık sadece bayrak dikmek değil, kalıcı olmak konuşuluyor. Özellikle Güney Kutbu'ndaki su kaynakları yüzünden yeni bir yarış başladı bile. Yani Ay'la olan hikayemizin yeni bölümü şu an yazılıyor. Ve bu bölümün bize neler getireceğini hep birlikte göreceğiz.